Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Дӕ райсом хорз, Знауыр, Ленингор, Дзау, Знауыры районы цӕрджытӕ. Мах уыдонӕн уӕлдай хатыр бакӕнут горӕттӕгтӕ, фӕлӕ мах уыдонӕн уӕлдай ӕхсызгонӕй дӕр дӕттӕм салам, цӕмӕн уымӕн ӕмӕ уыдон раздӕр сыстынц, сӕ фосмӕ базилынц, сӕ хӕдзаркуыст бакӕнынц ӕмӕ стӕй ӕрбадынц ӕмӕ бакӕсынц мах алӕвӕрдмӕ. Сымах та нӕ. Абон у цыппӕрӕм цыппурсы мӕй 26-ӕм бон, ӕмӕ махӕн и тынг хорз зӕрдӕйуаг. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй сымахӕн дӕр уӕ цӕсгӕмттыл фӕзына фӕлмӕн мидбылхудт. Куысты бонтӕй ма баззадис цалдӕр бон, дыууӕ-ӕртӕ боны, уый фӕстӕ райдайдзысты улӕфтытӕ, уый у тынг хорз. Фӕлӕ уыцы хорзмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕ, бакӕсӕм гимнастикӕмӕ. Общеукрепляющее, утром ободряющее, если же пока еще гимнастика. Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Сегодня мы сделаем блок для того, чтобы ваши ноги были всегда в тонусе и для того, чтобы ваши колени никогда не болели. Выполняйте каждое упражнение по 100 раз. Всего их будет 3 штуки. Начнем с наших любимых приседаний. Ноги на ширине плеч, спина прямая, живот подтянутый. Руки вытягивайте вперед. Начиная отводить таз назад, опускайтесь до параллели с полом. На подъеме делайте выдох. Это упражнение нужно повторить 100 раз. Упражнение номер 2. Мы делаем махи ногами. Пяткой тянемся назад, максимально высоко. На выдохе. Также повторите 100 раз. И третье упражнение – подъем на носки. Вам нужно будет подойти к стенке или опереться на что-либо, например, на стул. Поднимайтесь, одну ногу убирайте за другую и поднимайтесь на носок. На подъеме делайте выдох. Движения плавные, без рывков. И другую ногу. Поменяйте ногу. Повторите на каждую ногу по 100 раз. Выполняя этот комплекс каждый день, ваши ноги останутся подтянутыми, а колени здоровыми. Общеукрепляющее, утром ободряющее, если же пока еще гимнастика. Мах фӕнды, цӕмӕй сымах рагацау уӕхи бацӕттӕ кӕнат улӕфты бонтӕм моралон ӕгъдауӕй дӕр ӕмӕ нӕуи дӕр. Ой, улӕфтыты рӕстӕджы стырӕй чысылӕй ӕвӕццӕгӕн бацыдыстут телевизоры раз, кӕсдзыстут ӕм, кӕсдзыстут мультфильмтӕм, фильмтӕм, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн уыдзысты фӕсарӕйнаг. Цӕмӕн ис нӕм нӕхи куыд цӕветтон мультфильмтӕ, кӕдонмӕ зӕгъӕм ӕз мӕхӕдӕг дӕр тынг цымыдисонӕй кӕсын, ӕз дӕр сӕм уарзын кӕсын, зӕгъӕм Винни-Пух, Ну погоди, сывӕллӕттӕ сӕм тынг уарзынц кӕсын, тынг ахсджиаг сты, стӕй ахуыр кӕнынц ӕмгардзинадыл, ӕмбалдзинад, цӕмӕй зӕрдӕ фӕлмӕндӕр уа, цуцындӕр ахастыл ахуыр кӕнынц. Тынг хорз ныртӕ базонӕм цы мультфильмтӕм гӕнӕн ис бакӕсын, хистӕр карӕн дӕр ӕмӕ чысыл сабитӕн дӕр. Алкӕцы сывӕллон дӕр ӕнӕрхъӕцӕй фенхъӕлмӕ кӕсы ног азмӕ, уымӕн ӕмӕ уӕд вӕййы диссӕгтӕ ӕмӕ бӕллиц сӕххӕст кӕныны рӕстӕг. Ныййарджыты хӕс та вӕййы, цӕмӕй сӕ сабитӕм сывзӕрын кӕной аргъауы ӕнкъарӕн, цӕмӕй баззайа сӕ хъуыдыйы сӕ дарддӕры царды. Сывӕллӕттӕм цымыдис ӕвзарын кӕнынц ногазон мультфильмтӕ, кӕцытӕм ӕхцонӕй бакӕсӕн ис ӕнӕхъӕн бинонтӕн дӕр. Уыдон сты хъӕлдзӕг, цыргъзонд, зӕрдӕмӕхъарӕг. Чысыл телекӕсджытӕн фадат нӕ дӕттынц иу уысм дӕр иннӕрдӕм азилынӕн ӕмӕ сын бауырнын кӕнынц ногазон диссӕгтӕ. Бӕрӕгбонон зӕрдӕйы равг аразынц мультфильмтӕ, уыдон семыдзаг сты ирд, аив ӕмӕ хъӕлдзӕг хӕдзарон бӕрӕгбоны ӕнкъарӕнтӕй. Мах бацархайдтам цалдӕр ахӕм мультфильмы дӕнцӕгӕн ӕрхӕссын. Елка, лесной аромат. Очень ей нужен красивый наряд. Пусть эта елочка в праздничный час каждой иголочкой радует нас, радует нас. Зазбӕлас фӕлындзыны рӕстӕджы адӕймаджы фӕфӕнды мультфильмӕй исцӕрӕг сабыргай зарын. Сказка о чудище Снежище, кӕцы хъӕд хъахъхъӕны хъӕлӕбайӕ, ӕвзӕрдзинадӕй, кӕлӕнтӕй. Фынӕй кӕнынӕй нӕ уадзынц куы мӕргътӕ, куы сырдтӕ, куы лӕппутӕ, хъӕдмӕ зазбӕлас хӕссынмӕ чи рбацӕуы, уыдон. Се ппӕты дӕр фӕсырдта, фӕлӕ чысыл чызгӕн йӕ бон ссис йемӕ бахӕлар уӕвын ӕмӕ скъоламӕ зазбӕлас рахӕссын, цӕмӕй йӕ ног азмӕ сфӕлындзой. Аргъаумӕ бакӕсгӕ сывӕллӕттӕн баззайы уыцы ӕнахуыр хорз ӕмӕ диссаджы зӕрдӕйы равг, ӕнустӕм дӕр сӕ чысыл хъуыдыйы. Снегурочка! Снегурочка! Расскажи, Снегурочка, где была? Расскажи-ка, милая, как дела? И за тобою бегала Дед Мороз, пролила немалое горьких слез. А ну-ка, давай-ка, плясать выходи, а? Нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, погоди. Ну погоди, ацы мультфильмыл схъомыл сты бирӕ фӕлтӕртӕ. Уый алкӕмӕ дӕр ӕвзарын кӕны ирд ӕмӕ хъӕлдзӕг мысинӕгтӕ, ӕппынӕдзухӕй зӕрдӕбын хъӕлдзӕг худт, хорз ӕмӕ ӕвӕрццаг тӕлмӕнтӕ. Ну погоди ӕнӕгуырысхойӕ рахонӕн ис советон мультипликацион аивады стыр ӕнтыст. Сӕрмагондӕй ацы рауагъдӕн фыст ӕрцыд Митын Дада ӕмӕ Митын чызджы зарӕг, кӕцыйы мах алчидӕр зоны ӕнӕкӕсгӕ. Вам какой бланк? Простой или поздравительный? Простой, простой. А чего его баловать? Не хочет он меня баловать, а мне от тебя ничего и не надо. У меня простых нет. У меня только поздравительные. Вот опять расходы непредвиденные. Ну, давайте ваш этот поздравительный. Шарик, ты балбес. Неправильно это. Если бланк поздравительный, адресата сначала поздравить надо. Ну, хорошо, хорошо. Поздравляю тебе, Шарик. Ты балбес. Уазал боныгъӕд ӕмӕ зымӕгон къахыдарӕсимӕ хицӕн цӕстӕнгасы фӕстиуӕгӕн Шарик ӕмӕ Матроскин кӕрӕдзимӕ нал дзырдтой. Постхӕссӕг Печкин фӕлвӕрдта сӕ бафидауын кӕныныл, фӕлӕ йын фӕзын. Фыд ӕмӕ Федоры фӕндыд ног азы Простоквашино ӕрӕмбырд уӕвын, фӕлӕ мадмӕ та уыд бынтон ӕндӕр фӕндтӕ, Голубой огонек ӕм не нхъӕлмӕ кӕсдзӕн. Говорят, под Новый год, что не пожелается, все всегда произойдет. Опять забыл? Все всегда сбывается. Митын Дада йӕ лӕвӕрттимӕ тагъд кодта горӕтмӕ сывӕллӕттӕн уазӕгуаты цӕуынмӕ ӕмӕ сын ногазон арфӕ ракӕнынмӕ. Фӕлӕ фӕндагыл фесӕфта йӕ лӕвӕрттӕй дыууӕ чысыл чызг Люсийӕн кӕй хаста, уыцы тӕрхъус ӕмӕ Ваняйӕн та хъазӕн арс. Фӕлӕ уый гӕнӕн нӕй ӕмӕ сывӕллӕттӕй ӕнӕхъӕн азы дӕргъ йӕхи хорз чи дардта, бӕрӕгбонмӕ йӕхи чи цӕттӕ кодта, зарджытӕ чи ахуыр кодта, уыдон ног азы ӕнӕлӕвӕрттӕй ныууадзой. Уымӕн ӕмӕ ног азы хсӕвы куыннӕ сыххӕст уой бӕллицтӕ, уӕд ма кӕд сыххӕст уыдысты. Хорз ногазон мультфильмтӕ бирӕ сты, куыд зӕгъӕм, зымӕгон аргъау Митын ус-паддзах, Митын постхӕссӕг 12 мӕй ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Ахӕм аргъӕуттӕм хъусгӕ ӕмӕ мультфильмтӕм кӕсгӕ сывӕллӕттӕ куы хъомыл кӕной, уӕд фидӕны уыдзысты хӕларзӕрдӕ ӕмӕ сӕ рацӕудзӕн хорз адӕймӕгтӕ. Цотиты Фатимӕ, Тъехты Дианӕ, паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Уӕдӕ мах федтам цы мультфильмтӕм гӕнӕн ис бакӕсын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн сӕ кӕйдӕр загъдау тыххӕй нӕ нӕ кӕсын кӕнӕм цы мультфильмтӕм, фӕлӕ уын сӕ равзӕрстам, цӕмӕй уӕ хъуыды уой ӕмӕ уӕ куы бахъӕуой, уӕд-иу мӕнӕ ацы мультфильмтӕм бакӕсат. Ныр та нӕм бӕрӕгбонтӕ ӕрхӕццӕ кӕнынц ӕмӕ уый нысан кӕны, цы раст стут лӕвӕрттӕ кӕй хъӕуы ӕлхӕнын нӕ ӕввахс адӕмӕн. Алкӕмӕн дӕр. Алкӕмӕн дӕр. Кӕмӕн нӕ фӕнды, уымӕн. Нӕ, кӕмӕн дӕ фӕнды, уымӕн сӕ балӕвар кӕн, мӕ хъуыддаг нӕу, мӕ ӕрмӕст де ввахсаг ӕмӕ мӕнӕ куы фӕзӕды уынгӕ дӕр искӕмӕн исты лӕвар бакӕн, иу мандарин, иу апельсинӕн ратт, мӕ гӕсгӕ куыд фӕндӕр, куыддӕр йӕ зӕрдӕ ндзӕнис ӕхсызгон. Фӕлӕ кӕд уӕ нӕ фӕнды ӕлхӕнын ӕви мандаринтӕ, мандарин джутын атъалонӕ сараздзӕнис йӕхи къухӕй. Ӕмӕ йӕм бакӕсӕм, йӕхи къухӕй цы сараздзӕнис, кӕцы мах нӕ бон у райсын, уымӕ сахуыр кӕнын ӕмӕ балӕвар кӕнӕм. Бакӕсӕм ӕм. Здравствуйте, с вами рубрика «Интерьерные штучки» Наталья Джоева. Сегодня мы с вами будем делать подставку под горячий напиток. И будем согреваться этими проморзглыми утренними серыми днями. Итак, мы с вами очень часто, конечно же, мечтаем о лете. Лето для кого-то цветочки, а на цветочках очень часто бывают насекомые. И с детства все мы знаем такое стихотворение. «Божья коровка, улети на небо, там твои детки кушают конфетки, всем по одной, а тебе ни одной». И вот Божью коровку, подставочку мы сегодня с вами и сделаем. Для этого нам понадобится классический красный и черный фетр, но Божьи коровки бывают совершенно разных цветов. И желтые, и белые, и оранжевые, и даже количество пятнышек на спинке может быть совершенно разнообразным. Божьи коровки относятся к насекомым и чисто к жукам. Жуков вообще известно 392 тысячи видов. Представьте, какое разнообразие. Насекомые — это вообще самая огромная вот такая масса по всей планете. Если бы пауки не убивали мух, то 6-метровый слой мух на Земле появился бы только за год. Представьте, какая плодовитость. Божья коровка за лето дает 2000 яиц. При хороших стечениях обстоятельств, если их никто не съест, вылупляется 2000 личинок. Но личинки божьих коровок, как и сами божьи коровки, являются нашими помощниками. Они съедают врагов наших растений, тлю. Итак, мы с вами берем красный фетр и черный фетр. Вот у нас божья коровка, вот такой красный кружочек. Теперь мы должны вырезать мордочку, глазки и, конечно же, кружочки-пятнышки. Вот я отрежу маленький кусочек фетра, чтоб можно мне было с ним работать, и нарежу несколько кружочков, которые у нас будут вот этими пятнышками на спинке. Вот какая прелесть. Все это, конечно же, можно делать с детьми, чтобы им было интересно. Вы занимаете и себя, улучшаете свой интерьер и занимаете детей. Дети вам только скажут спасибо за каждую лишнюю минутку внимания, которую вы им подарите. Так, и еще один кружочек. Каждый год, кстати, открывается несколько сотен видов насекомых. Вот насколько они у нас известны. Так, возьмем еще для мордочки кусочек побольше. Угу. Мы сначала приклеим этот кусок, вот такой квадратик, а потом уже вырежем, ровненько отрежем. Давайте приклеим горячим клеем. Это намертво он приклеивает, уже никуда не денется наша поделка. Вот, и сейчас отрежем вот этот лишний кусочек, чтобы не прикладывать и не мучиться. Ага, вот. Теперь приклеим наши кружочки на спинку. Как я уже сказала, божьи коровки относятся к насекомым и, в частности, к жукам. Самые большие жуки живут в Африке, они весом до 100 грамм. Вот вы просто представьте, 100 грамм — это всего один жук. Жуки имеют длину Самые большие жуки в мире где-то от 11 до 17 сантиметров. Самые маленькие жуки размером в третью часть миллиметра. Так, сейчас мы придумаем еще яркие глазки для нашей божьей коровки. А вот мы возьмем вот такие вот золотистые глазки. Мы нашу божью коровку любим, нашу помощницу. Так, наука, которая занимается насекомыми, в частности жуками, называется колепторология. Вот. А жук по латыни калиоптера. Видите, какие красивые названия, как Клеопатра. И вот я надеюсь, наша божья коровка получится такой же красивой и симпатичной. Ага, вот и наша подставочка. Сделайте такую подставочку со своими домочадцами, они будут очень довольны. Это все, что успели мы сделать с вами сегодня. С вами была рубрика «Интерьерные штучки» и Наталья Джоева. До свидания! Мах дарддӕр кӕнӕм нӕ алӕвӕрд ӕмӕ та нӕм ныр дӕр ис цымыдисон азӕг, кӕцы нӕ къухты раззаггӕ тынг зынтӕй бафтыди, фӕлӕ дӕр бацыдис ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, абон фӕныхӕстӕ кӕндзыстӕм зӕрдӕбын ныхӕстӕм. Мӕмӕ гӕсгӕ нӕ телекӕсджытӕ иуылдӕр хорз зонут ацы адӕймагы, фӕлӕ ӕртӕккӕ ноджы хуыздӕр базондзыстут. Алзира Гӕбӕраты, дӕ райсомтӕ хорз. Райсомтӕ хорз. Алзира, зӕгъ-ма нын, фӕстаг хатт зарӕг ныффыстай? Фӕстаг хатт ныффыстон мӕнӕ Плиты Гришӕн, если мне говорить правду, то ныффыстон Плиты Гришӕн. Студентӕн, который меня чем-то взял, задел. Песня называется «Бабочки». Кӕдӕй гӕнӕ фехъусын? Я хотела бы даже вот, чтобы в Новый год он после вот ночью это спел. Хотела бы, чтобы мальчик вышел и спел песню. Это. Но это самое последнее, то, что вот импровизально сразу пришло. Она какая-то песня такая более глубокая. Гриша, это у меня Хуссар Ирыстон Зарда называется. Я тебе говорила, я всегда с тобой советуюсь. Мама фанды шама я зару хочет условно бекойте пану. Я вот вижу это дуэт в этой песне. Ну, песня, естественно, о чем я, боли, я радости. Я представила этих два цхинвальца коренных тенора в этой песне. Мӕ дӕ зарджытӕ та куыд райгуырынц? Вот раздара кыжыр, то, что есть какая-то муза вдохновение, это на самом деле так сразу. Нахлынуло такое слово, вот это вот приходит и нахлынуло. И сразу рождается песня. И если она по мне на территории, если я работаю на территории попсовой музыки, не получается, то она не запомнится. То песню можно уже чуть-чуть. Дӕ дзурыс муза ӕмӕ дӕлвӕрстытӕ цӕуы, уыдон ниндовынц дӕ зор. Естественно, молворс, омшаргай долворс, шишаудженис Анюта, естественно, дорогой Вастеховерта. И тем более, если ты как-то вот, если боль нации в тебе открыла талант в 17 лет написать песню, патриотичную песню, вот, тоже мой первый флаг осетинский, то ты, тебя задевает только и трогает патриотизм. Я себя больше назову патриоткой, а потом каким-то там талантом маленьким. Уый дӕхӕдӕг дӕхи фӕлӕ дӕ мах фыццаг рахондзыстӕм талант это патриот. Афтӕ уыдис ӕмӕ зарӕг ныффыстай. Мӕнӕ дӕм дӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, хорз у, хорз у, фӕлӕ стӕй цыдӕр иу мӕй, дыууӕ мӕйы фӕстӕ ӕмӕ зарӕг дӕ зӕрдӕмӕ нал цӕуы, мӕм афтӕ иуырдӕм аппӕрстай виа. Нӕ, иуырдӕм мӕ зӕрдӕ сты баззайынч. Афтӕ никуы уыди ӕмӕ зарӕг Естественно, кӕсдӕр тынгдӕр у, кӕсдӕр къаддӕр, но они все, они мой продукт, как это так. Естественно, афтӕ никӕмӕй зӕгъджӕлӕй тӕссыдис, если даже было что-то там простенько, не простенько, никӕсӕйчы зӕгъджӕн, сӕмӕ мын родис. Значит, на тот момент ахӕм настроение дис, ахӕм адӕмы хсӕн дӕн, кӕсӕйдӕр ахӕм ронӕй рахызтӕн, что что-то меня такое охватило. Дӕуӕн дӕ мӕнӕ команда Кӕд уый арӕх арӕх ивын байдау нӕуӕг адӕмӕм арӕх? Не, я бы это вообще не хотела. Нет, у меня вот, допустим, последняя моя группа в команде «Звездная группа Симпатико», они со мной тоже уже почти 15 лет, 13-14 лет. Больше я, если даже есть какой-то талант, на мой на бофанда дисмейской, моя команда Марбойсон, не в том плане, что Просто, во-первых, нӕма хъуамӕ бакусӕм, адонӕн исты саразай. Адӕм руководитель сӕрды сӕмӕстӕй дарддӕр. Мӕ адонимӕ дӕр, адонӕн дӕр мӕ бон ницы сси нӕма у. Ног азыл куыд фембӕлдзынӕ? Ой, дома, наверное, потому что мы в этом году не заняты, нас не пригласили. Вот, мы незаметны, так что... Мӕ ам гӕнӕн фӕстаг бон уа, фӕстаг бон фӕдзурой. Нӕй, ам ӕфтахуырст за 3 часа дӕр не то что фӕстаг бон, фӕлӕ посмотрим. Уыма концерт куад тут нӕ фӕзуаты ӕвӕццӕгӕн. Ну, там, скорее всего, если там говорить правду, ну, как это уже... концерт на... Ну, основной состав ма фӕзурын уже Сахима, Гриша там Хасев, Гатикоева, вряд ли Поростева, потому что она занята будет во Владикавказе, но за симпатику есть молчание, потому что эти девочки говорить правду, они на самом деле, он просто патриотка. Я это знаю, я работаю с ними. И когда Министерство культуры тебя не замечает, а ты отдаешься, то это трогает, и это тебя уже убивает в тебе. Рвение творить на своей земле. Они мне так и сказали, кӕмфӕнды дӕр демӕ стӕм, кӕмфӕнды дӕр зарӕм, только не в Цхинвали. Настолько сӕ ничем ӕрдардтой шарчаремот. Мафтам Гриша Кулавай, уазӕлтты кӕмдӕрты, вопреки. Просто так, шампунь хшадарджин, нӕй. Аттао морджин, исӕччегӕн Алчихо, Алзира Габараева. Уыдтӕм нӕ кӕсгӕ дӕр Алзира. Прости меня, моя скромность. Цыган дыууын фондз азы дӕр, ӕртын азмӕ ввахс. Фыссы зарджытӕ. 28 лет, чтоб Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕр фыссынӕ зарджытӕ. Фӕлӕ ма адзурӕм уал дӕ ныхӕстӕ сты, цы фысс уыдон сты хуымӕтӕг ныхӕстӕ, хуымӕтӕг хъуыдытӕ. Чидӕртӕ фӕзӕгъы, уыма нӕй дзы мӕнӕ литературон формӕтӕ, литературон здӕхтытӕ, нӕ? Ӕмӕ уый тыххӕй та ды цы зӕгъдзынӕ? Уый у мӕ почерк, мӕ фӕнды баззад мӕ почеркмӕ. Я работаю на народ. Есть Гриша Гани тынг, тынг сложный зарӕг у ӕмӕ сӕмӕ мочи зара. Я люблю Шамай Мазораг ложиться кано на ухо. Тем более, когда у меня есть в этом плане и серьезные песни, Гриша, и так легкие песни. Извини меня, 26 августа, день признания независимости, 10 лет Кёдис. И когда симпатику вышли петь через годы Уорек Эвдо, весь стадион, считай, эту песню пел. Это означает для меня, как бы не подкалывали эту песню, а подкалывать по сей день. У нас столько песен, Анушка, серьезных, на самом деле. Никто за эти песни ничего не говорит. Именно На устами просто, хотя они очень глубокие значения, когда я говорю. Эка Данилян так и сказала, когда так звездный спел о свободе, а вы думали, мы поем о погоде? Нет. Мы, говорит, пели о свободе, а о сегодняшнем мне Эршаджейн Аманаар Васхудчин Махма. Ну, такая вот, вот так я хочу объяснить свою тему. Хотя есть, я могу тоже обратиться, Слава там, Гурвидец, это заменять там, это не я хочу, чтобы мой почерк оставался моим почерком. Фӕстаг рӕстӕджыты ӕппӕты тынгдӕр ӕнкъарӕн дын цы уыдис? Афтӕ цӕмӕй афтӕ бирӕ фӕцин кодтай, бирӕ фӕхудтӕ, афтӕ зӕгъӕм. Фӕстаг рӕстӕджыты бирӕ фӕхудтӕн, бирӕ. Фӕстаг рӕстӕг тынг удовольствие райстон позавчерашний концерт Чермин на самом деле. Айразмӕ кӕцы уыди? Мӕнӕ Ну, айразмӕ. Мне вообще, я так и сказала, там «Звездный вечер» на самом деле был крутой состав всех и вся, кто у нас... Хатыр бакӕн, Алзира дзуры ӕрфӕны Да, творит, и что народная музыка, что все, все, все. Реально был крутой состав вечера, «Звездный вечер», и тынг ӕнкъарӕнты на самом деле, вот под впечатлением, я могу об этом долго говорить, что меня задело, что меня обрадовало. Вот. Мӕнӕ нӕуӕг аз ӕрбахӕццӕ кӕны ӕмӕ алы адӕймаг дӕр изӕры ахъуыды кӕны хорзыл, цыдӕр бӕллицтӕ йын вӕййы, уӕдӕ ды цӕуыл ахъуыды кӕндзынӕ? Прежде всего, алчидӕр хъуыды кӕны ӕнӕниздзинадыл, цӕмӕй де ввахс адӕм уой ӕнӕниз, вообще адӕм иылдӕр уой ӕнӕниз. На самом деле. А потом, естественно, у всех есть свои мечтания, планы, кто где занят. И, естественно, тоже потом подумываю после здоровья опять-таки своих творческих мечтах, что ли, вот что-то такое, творческих продолжениях. И все такое. Ахӕм темӕ искӕцыл дзурӕг нӕ ныффыстай? Ахӕм Мӕ дӕ фӕндид ныффыссын? Фӕлӕ дӕм нырма у музӕ Может быть, я так не... Ӕвӕццӕгӕн, куы да, потому что обхват моего творчества – это патриотизм. В общем, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ шардыл, просто шард. Нӕ уарзондзинадӕй акцент. Мӕ хъуыды дӕ кӕддӕр цардимӕ баст. Вот, может быть, и ӕвӕццӕгӕн кӕсдӕр одна единственная. Это мне самой не приходит в голову, а так хотела бы шарди. Рӕсугъд у бӕстӕ у. Нырма мӕ уд у, та йӕ фӕстӕ. Ой, в принципе, абон ӕз улӕфын сӕрдыл. Если даже есть там какие-то моментики уарзтӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ иронау ӕнцондӕр у дӕуӕн фыссын, ӕмӕ дӕ хъуыдытӕ радӕттын. Вот я бы так не сказала, смотря что ко мне приходит. Иногда бывает, что расцогал как-никак, ни моменты. Смотря песня какая, Аня, о чем она должна быть. И когда ты уже пишешь, много пишешь о патриотизме, уже фӕзындзӕн дӕр момент ма бохӕссай шыныхас вот как-то. Алы зарӕггӕнӕг дӕр, хатыр алы зарӕггӕнӕг дӕр, алы продюсер, музыкалон компани альбомтӕ уадзынц. Ды нӕ рауагътай альбомтӕ, фӕлӕ дӕ зарджытӕ ӕвӕццӕгӕн иу 15 альбомы фаг дӕр сты. Фӕлӕ ды мӕнӕ куыд альбом нӕ рацыдис ацы аз. Нӕдӕр фарон, нӕдӕр ӕндӕр аз, нӕдӕр уый размӕ. Уымӕ уыцы куыст цӕмӕн нӕ кӕнут? Цӕмӕй сӕрмагондӕй рацӕуой альбом, дӕ зарджыты Смотри, уым дӕр бирӕ куыст ис. Там дискыл ну, направление. А деньги, у меня все упирается в финансы. Все, что я хочу делать, и здесь живет, и просто упирается, все есть. И исполнители, и прикольные песни, и красивые песни, и легкие, и все упирается в финансы. Финансов нет. Для меня финансов нет. Презентация сараза. Звездный юг, Хуссары. Я бы вообще, знаешь, что хотела? Вот меня спрашивали за мои вот... Я хочу собрать и сделать сборную Звездного юга. Очень крутой концерт. Допустим, Хасев Гатикоева, Гатикоева. Вот обратный момент это. И в это тоже все нужны деньги, Гриша. Все упирается в финансы. А мы, если честно, мы вообще Звездный это герои и патриоты Южной Осетии на самом деле. Лично ко мне как относятся, как к участнице какого-то кружка школьного. Вот ez дынай жур, ez жур Министерство культуры кой. Ez иқор мехостар лишний ход никамай феқустун, мамын ничим не бомборун куда что иннате абаргай хотя бы и нхосфалдар нафестун. Жизнь вдохновляют только слова на начинание новой песни. Только слова. Адам, Адам это главная сила. Мой народ это биение моего сердца, биение сердца моего творчества. С наступающим Новым годом всех вас! Здоровья, здоровья и здоровья, и потом просто простого земного счастья. Это самое главное. Семейной идиллии, родительского счастья. И я вас очень люблю. Вот так вот. Ваша Альзира Габараева. Бузныг. Бузныг, Все. Стоматолога кабинет. Бузныг, ӕрбацыдтӕ ӕмӕ завталикӕстӕ мах та нӕ алӕвӕрд дарддӕр кӕнӕм. Ӕркой кодтам мультфильмты тыххӕй ӕмӕ ныр та ӕркой кӕнӕм романтикон фильмты тыххӕй. Романтикон. Ӕмӕ цӕмӕн нӕй гӕнӕн бакӕсын триллертӕм, зӕгъӕм? Кӕй мӕн романтиконтӕ цымыдис кӕнынц тынгдӕр. Уымӕ хорз дӕ кӕс романтиконтӕ, ӕз та кӕсдзынӕн триллертӕм, боевиктӕн. Фенӕм, цы кинотӕм гӕнӕн ис бакӕсын ног азы мультфильмтӕ ӕддейӕ. Ӕмӕ равзарут, романтикӕ уӕ хъӕуы ӕви нӕ романтикӕ? Романтикӕ. Ӕвӕццӕгӕн нӕ разындзӕн ахӕм адӕймаг, уарзон ногазон фильм кӕмӕн нӕ вӕййы, уыимӕ баст вӕййынц йӕ хорз мысинӕгтӕ ӕмӕ йӕ фӕфӕнды ногӕй бакӕсын. Мах уын равзӕрстам цалдӕр фильмы ӕхсызгон ногазон зӕрдӕйы равгӕм чи равзарын кӕна. Режиссер Крис Коламбус фильм «Один дома» систа мифары 190 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ иунӕг ног аз дӕр нӕ цӕуы ӕнӕ ацы кинонывӕй. Алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр тынг бахъардта чысыл лӕппуйы аргъау. Уый ӕнӕнхъӕлӕджы цы дунемӕ бахауд, ууыл ӕрцахуыр ӕмӕ йӕ дарддӕр дӕр уырныдта диссӕгтӕ кӕй царды, уый. Доброе утро! С Рождеством! Рождественская история у иунӕг ахӕм мультфильм, кӕцыйы равзӕрстам ӕндӕр кинонывты хсӕн ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр уыд уый аккаг. Чарльз Диккенсоны классикон уацмыс ӕнтыстджын ӕвдыст ӕрцыд анимацион лентӕйы ӕмӕ йемыдзаг уыд цыппурсы ӕнкъарӕнтӕй ӕмӕ аргъӕутты диссӕгтӕй. Мы с тобой, Васька, вон где могли быть бы. Мы! Мы, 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 видали, а? Совсем размахался. Помолчи уж. Э, садитесь, гости дорогие, садитесь, садитесь. Садитесь, садитесь. Как не стыдно рабочим-то себя называть. Зӕронд ног аз та у тынг хорз кинолентӕ ног азы хсӕвыл ӕмӕ иу кӕны ӕгас дунейы адӕмты ӕмӕ ма дзы уынӕм уарзондзинад дӕр. Я вам песенку спою про 5 минут. Эту песенку мою пускай поют. Пусть летит она по свету, я дарю вам песню эту, эту песенку про 5 минут. Эльдар Рязановы «Карнавальная ночь» сси шедевры хуызӕн. Адӕм ӕм кӕсынц стыр цинзӕрдӕ азӕй-азмӕ ӕмӕ нӕ сафы йӕ телекӕсджыты аудитори. Адӕмӕн экранӕй хӕссы стыр позитивон ӕнкъарӕн. Ӕвзонг ӕмӕ рӕсугъд сылгоймаг Уӕрӕсейы зындгонд актрисӕ Людмила Гурченко кӕй хӕс кӕны, уыцы зарӕг «И хорошее настроение не покинет больше вас» та ссис хит. Пристегнулись простынями от винта под крылом самолета. Душевно, душевно поет. Зеленое море тайги. Еще раз. Под крылом самолета. О чем Ирония судьбы или с легким паром. Ацы фильм куыд Митын дада ӕмӕ Митын чызг, шампайнаг сӕн ӕмӕ оливье ногазон фынгыл традицион куыд систы, афтӕ ацы киноныв дӕр ссис ногазон атрибут. Цал ӕмӕ цал фӕлтӕры схъомыл, адӕмӕн ссис иууылуарзондӕр бӕрӕгбон аразӕг фильм. Цоциты Фатима, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани Ир. Ныр та ӕрцыдис рӕстӕг, цӕмӕй йӕ базонӕм, стъолтӕ нын абон цы рцӕттӕ кодтой. Фыс, Овен. Абон сараздзынӕ бирӕ ӕнӕзонд митӕ. Хъыгагӕн, нӕдӕр фӕсмон, нӕдӕр мӕт бакӕндзынӕ уыцы хабарыл. Цы у уый? Стыр амбицитӕ ӕви дӕ фӕнды Эвересты сӕрты акӕсын? Хиуылхӕцгӕ дӕр у царды фӕзылдты. Кӕннод адзӕгъӕл уыдзынӕ раст фӕндагӕй. Карзӕй ӕххӕст кӕн бадзырдтӕ ӕмӕ контрактты домӕнтӕ. Уӕлдайдӕр та, кӕд ӕрӕджы райдыдтай архайын бизнесы хъуыддаджы. Гал, телец. Абон дӕ бахъӕудзӕн бафӕрсын лыстӕг дамгъӕтӕй фыст цы рцыди дӕ метрикӕйы ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕттыты. Уыимӕ баст сты бирӕ хъуыддӕгтӕ, сӕ нымӕц карьерӕйы рӕзт дӕр. Уарзты хъуыддаджы дын зӕндджын уынаффӕ. Фӕнды дӕ, уӕд ӕй сараз. Кӕд ныхас бинонтӕ скӕныныл цӕуы, уӕд дӕ уӕрагыл ӕрлӕуу ӕмӕ хъуыддаг чындзӕхсӕвмӕ ацӕудзӕн. Фаззӕттӕ, близнецы. Гороскоп ныфс ӕвӕры диссаджы хорз уавӕр финансты сферӕйы. Хъуыды дӕр акӕндзынӕ цы фӕкӕнай, уый ӕппӕт фӕрӕзтӕ. Дӕ бон у исты хъуыддаджы сӕ бавӕрай. Науӕд балхӕнай лӕвӕрттӕ де ввахс адӕмӕн, бинонтӕн. О, фӕлӕ сӕ ма ныппаплой кӕн иууылдӕр. Хорз командировкӕ рацӕудзӕн фаззӕттӕн, кӕд сфӕнд кӕной кусӕгон балцмӕ. Мыдзбыр, рак. Мыдзбыртӕн уыдзӕн сабыр ӕмӕ ӕнӕзындзинӕдтӕй бон. Бирӕ фӕрӕзтӕ дӕм не нхъӕлмӕ кӕсы, фӕлӕ сафгӕ дӕр ницы фӕкӕндзынӕ. Ӕмӕ уӕдӕ райсом фылдӕр афынӕй кӕн дӕхимӕ дӕр ӕркӕс, атезгъо кӕн горӕты уынгтӕ. Ам иунӕг мыдзбыртӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисон фембӕлд. Фыццаг дӕм фӕкӕсдзӕн, арӕх цы зонгӕдзинӕдтӕ вӕййы, ахӕм у, фӕлӕ фӕстӕдӕр бамбардзынӕ, стыр ӕнкъарӕнтӕ дын кӕй балӕвар кӕндзӕн. Домбай, Лев. Абон паддзах домбай тох кӕндзӕн йӕхи комплекстимӕ. Куыд рабӕрӕг ис, афтӕмӕй йын бирӕ сты. Дӕхицӕн ма тӕригъӕд кӕн, афтӕмӕй зындзинӕдты сӕрты хиз. Бирӕ алыхуызон ног уавӕртӕ фӕзындзӕн куысты рекламӕимӕ чи архайы, уыцы домбайтӕн. Ӕнӕмӕнгдӕр фендзысты дӕ хорз куыст ӕмӕ ма дӕ арвитдзысты командировкӕйы дӕр. Чызг, Дева. Абон райсом чызг сабыргай куы рывнала куыстмӕ, уӕд изӕрмӕ ӕсцӕрын уыдзӕн. Ницыуал дын баззайдзӕн ӕнӕ куыстӕй, алцыдӕр уыдзӕн нывыл арӕзт. Дӕ уарзон адӕймагимӕ фембӕлд ма рахӕсс ӕндӕр бонмӕ. Кӕд дын куыстӕй ратонӕн дӕхи фӕзын уыдзӕн, уӕддӕр. Бамбардзӕн дӕ алыварсонӕй, фӕлӕ уӕддӕр хуыздӕр уыдзӕн кӕрӕдзи куы фенат. Уӕ ныхас кӕрӕдзийыл хорз баддзӕн. Тӕрӕзтӕ, весы. Дыууын ӕхсӕзӕм декабры тӕрӕзтӕ сӕ ӕнӕниздзинадыл тыхсдзысты. Дӕ рагон низтӕ афтӕ сцырын уыдзысты, ӕмӕ ӕнӕ дохтыр нӕ сарӕхсдзынӕ уавӕрӕй рахизын. Кӕд дӕ хуыссын кӕнынц, уӕд дызӕрдыг ма кӕн, куыддӕриддӕр дын зӕгъой, афтӕ бакӕн. Хӕдзарон куыстытӕ ӕндӕр исчи бакӕнӕд, дӕхимӕ сӕ ма ис. Кӕдздым, скорпион. Кӕд кӕдздым ӕгӕр тызмӕгӕй равдиса йӕхи йӕ цардӕмбалимӕ, уӕд уым бӕрӕгбон нал уыдзӕн. Афтӕ фӕхыл уыдзынӕ ӕмӕ иунӕгӕй баззайдзынӕ. Иумиаг ӕвзаг ссар йемӕ, сӕрибардзинад фылдӕр раттут кӕрӕдзийӕн, ӕмӕ алцыдӕр уыдзӕн хорз. Дӕхи кӕд ӕвзӕр хатыс, уӕд дохтырмӕ ацу. Фатыхсӕг, стрелец. Фатыхсӕг йӕхи ссӕрибар кӕнӕд афтид ныхӕстӕй йе мкусджытимӕ. Ӕрӕвнал ног проекттӕм, цӕмӕй бӕрӕгбонты размӕ райсай преми. Дӕ графикӕй аппардзынӕ бирӕ хисӕрмагонд хъуыддӕгтӕ, фӕлӕ уымӕн ницы у. Дӕ финансон уавӕр куы ӕрбӕстон кӕнай, уӕд дӕхи аирхӕфсдзынӕ. Сӕгъӕсыка, Козерог. Гороскоп зӕгъы, абон дын фурдау бирӕ плӕнттӕ, хъуыдытӕ ӕмӕ хцайы фӕрӕзтӕ кӕй уыдзӕн. Кӕд ма схӕццӕ уай уыцы ӕппӕт хъуыддӕгтӕ, уӕддӕр де ввахс ӕмбалы фӕрцы. Ӕрмӕст ӕххуысы къухтӕм нӕ фӕдаргъ кӕндзӕн, фӕлӕ ма дӕ фӕд-фӕд цӕудзӕн ӕмӕ дын афтӕмӕй ӕппынӕдзух ӕххуыс кӕндзӕн. Бирӕ рӕстӕг бахардз кӕндзынӕ хӕдзарон куыстытыл дӕр. Донкалӕг, Водолей. Абон донкалӕг йӕ хъуыдытӕ куыннӕ ӕрбатымбыл кӕна, уӕд ын разнаггад кӕндзысты. Афтӕмӕй гӕнӕн ис ӕмӕ ӕнӕмыздӕй аззайай. Ӕмӕ уӕд дӕ лӕвӕрттӕ цӕмӕй балхӕндзынӕ? Кӕд искӕмӕн исты баныфсӕвӕрдтай, уӕд ӕй ӕнӕмӕнг хъӕуы саразын. Хорз бон у дӕ сӕр ӕлвынынӕн дӕр. Кӕсӕгтӕ, рыбы. Дыууын ӕхсӕзӕм декабры кӕсӕгтӕ араздзысты, цы куыстытӕ нӕ уарзынц, уыдон. Хъыгагӕн сӕ дӕу йеддӕмӕ ничи сараздзӕн. Дӕ куысты хистӕр дын бирӕ хӕслӕвӕрдтӕ скӕндзӕн, фӕлӕ дӕхи аххос у. Ӕрӕджы дӕхӕдӕг ӕппӕлыдтӕ афтӕ курдиатджын кӕй дӕ. Ерын райс ӕмӕ аив дӕ плӕнттӕ ӕмӕ ног проекттыл бакус. Ныр та базонӕм нӕ чысыл сабитӕ та нын цы зӕнджын ныхӕстӕ зӕгъдзысты. Кӕд ма уыдон фӕрцы сзӕнджын уаиккам. Уымӕ сӕ мӕдды кӕсонмӕ. Ног аз ӕрцӕуӕм дӕ цахӕм лӕвар хъӕуы ног азмӕ? Телефон. Цахӕм? Ӕрмӕст ӕз цахъуыды кодтон имозӕх. iPhone. iPhone цӕмӕн хъӕуы? Цӕдзи ахӕмӕй цӕмӕй iPhone хъӕуы? Чевах телефону. Цӕмӕй у дзӕбӕх? Бынатчы бирӕй. Цавӕр бынат? Дӕ дзаумӕттӕ цӕхмӕ нывӕрай? Ода. Хъӕстӕнджы бынат бирӕй. Шайджы можно было хъазын. Яргъ та цас у? Не зу. Дӕ цалдӕр нӕ цасаро. Полханатӕй. Мад чи хъом полхан, дамаг ма дӕ ӕви митын дада? Ӕви мад хицӕнӕй, фыд та хицӕнӕй? Се ртӕ дӕр иумӕ. Ма алчидӕр фена телефон ӕви иу мӕртымбыл кӕнӕд? Иу мӕртымбыл кӕнӕд. Мӕтӕн иу телефон раттӕд. Сабе алчидӕр цъус хсотӕ радта. Хорз кӕна. Аха. Ӕмдзӕвгӕ низзоныс ног азмӕ? Заталискина номе. Аэрофил. Ӕрмӕст нӕ афтӕ. Верасите. Раджы хохы цъуппӕй касти Иерофеяу. Мигъынгом йӕ быны бадти урс цагъд къуымбилау. Бахъазыдтӕн ӕм йӕ зӕрдӕ тӕккӕ былгӕрон. Дурыл авӕрдта йӕ къӕхтӕ, агӕпп ӕм кӕнон. Загъта, фос уӕлӕмӕ сӕрмӕ хизӕт уӕзӕгыл. Ӕз фӕхӕсдзынӕн изӕрмӕ уыцы бӕмбӕгыл. Дардыл йе уӕнгтӕ фӕхаста. Хыпп, зӕгъгӕ, йӕхи пуртийау зыввыт фӕласта, лӕг ныххӕрӕг и. Тынг хорз, молодец. Ныр та нӕ алӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ ӕмӕ ма уын иу хатт дзурӕм уӕ райсомтӕ хорз. Хорз райсомтӕ цӕуӕд.